Jadi kalau kita misal kembali kepada guru kita pulang malah, sebagai orang nang kita yakini sudah sampurna mutabaah mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kan penuh dengan kesakitan-kesakitan di dalam hidup sidin, walaupun ini secara pribadi kehidupan sidin dah, atau dengan keluarga sidin. Kan tetapi mereka, sidin bujur mengikuti jalan ini nah, memperbaiki diri di sisi Allah. Kan sampai menjadi wali Allah Ta'ala, menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau secara zahir waktu itu masih orang susah, kada dipandang apa-apa, bahkan ada nang memusuhi. Sampai sidin kisah maajar di Darussalam. Dimusuhi urang, mulai jadi santri sudah dimusuhi urang, sampai jadi guru dimusuhi urang, sampai ampih sidin maajar. Kada dipandang oleh masyarakat, tetapi nang penting lawan Allah Ta'ala baik, lawan Rasulullah bujur. Nah, akhirnya napa? Sebagaimana Rasulullah akhirnya ditolong oleh Allah. Datang pertolongan Allah, lalu manusia berbondong-bondong. Kalau lawan Nabi, "Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Kalau lawan guru kita napa? "Wa ra'aitan nas yadkhulun," berbondong-bondong jua untuk menuntut ilmu, menuntut pelajaran agama Allah. Kan artinya nasrullah, pertolongan Allah datang kepada beliau. Karena Allah Ta'ala pasti menolong hamba-hambanya orang nang bujur ini, orang nang bujur. Kemudian kalau kita mempelajari sejarah atau manakib daripada kehidupan guru kita atau Abah Guru Sekumpul, itu pun penuh dengan pelajaran jua nang sangat berharga gasan kita. Dan inilah nang penting bagi kita untuk meambil pelajaran itu, jangan sampai terlewatkan. Bahkan seharusnya pandangan mata hati kita itu nang terbanyak itu adalah kepada pertama guru kita nang paling parak lawan kita, kemudian ke atas daripada guru kita itu adalah Rasulullah sebagai contoh teladan kita. Jangan sampai perhatian kita atau pandangan kita itu lebih banyak kepada orang-orang nang ada di sekeliling kita, nang kawa dilihat oleh mata kepala kita. Jadi kalau kita melihat apa, memperhatiakan nang cuma dilihat, kawa dilihat oleh mata kita, kena kita tapangaruh. Lalu jalan kita akhirnya kadang-kadang kita khawatirkan kada bujur lagi sesuai lawan nang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi maksudnya, walau mata kita melihat keadaan dunia saat ini, orang di sekeliling kita kayak ini, cuma secara hati kita lebih banyak pandangan kita kepada guru kita dan kepada Rasulullah, karena mereka itulah contoh teladan kita, panduan kita di dalam hidup. Orang-orang nang sudah terbukti berhasil, tuntung sudah menjalani kehidupan. Kalau ulun kada salah lah, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, kalau kada salah itu nang pernah maucapakan kata-kata kaya itu. Pelajarilah sejarah kehidupan orang-orang nang sudah meninggal. Jadi kalau kita hendak mempelajari sejarah kehidupan, itu nang paling bagus adalah orang nang sudah meninggal, orang nang sudah mati. Kenapa? Karena mereka itu tuntung sudah perjalanannya berakhir dengan husnul khatimah. Adapun nang masih hidup, kaya apa haja baiknya, kaya apa hebatnya nang masih hidup, tetap kemungkinan berubah tu masih ada. Perjalanan belum tuntung. Jaka kaya orang tinju atau orang main sipak bola, peluit belum ditiup lagi. Jadi belum kawa kita ulah patokan ini hebat, ini juara, belum tantu. Karena bisa haja berubah. Adapun ketika seseorang sudah meninggal dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan sempurna, ini kada berubah lagi. Jadi nang kawa kita ulah contoh sebenarnya adalah nang sudah mati, bukan orang nang hidup. Tetapi permasalahannya nang kita lihat sehari-hari orang nang hidup, nang mati malah kada kelihatan. Nah, lalu kadang-kadang kita kada ingat lagi lawan nang mati ini karena nang dilihat nang hidup, lalu taparhatiakan nang hidup, lalu kita berusaha mancontoh nang hidup. Padahal nang hidup ini balum tantu kawa diulah contoh. Nah, jadi inilah tadi di antara manfaatnya. Satu pelajaran dahulu tuh nang banyak-banyak kalau kita di dalam hidup kita ini kaya apa supaya kita bujur, itu banyaki maingatakan kisah guru kita sandiri itu sebagai urang nang sudah bujur mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan secara khusus tadi yaitu Rasulullahnya sandiri urang nang memang dipersiapkan Allah Ta'ala, dijadiakan oleh Allah sebagai contoh teladan bagi kita.